بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. إلى آخر الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع هواها وتمنى على الله. إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allah taalaye nizoré yó jahannamottú basaibálla hókum goijjé, ó mor uore iman ainná de manúic ókkol, banda ókkol, tuáñra nizoré yó jahannamottú baso, tuáñrar fuain ókkoloré yó, bibi fuain ókkoloré yó jahannamor ogoinottú baso. Tóile ayat ibá Allah taalaye de asé beca beci ador goríyore imandar ókkolore de asé dhakiyore hoiyé, "يا أيها الذين آمنوا", ó mor adoror de asé imandar ókkol, "قوا أنفسكم", tuáñrar nofsore hoóde baso, "وأهليكم", tuáñrar de asé ahali ókkol, bibi fuain ókkoloré hoóde baso jahannamor ogoinottú. Kiyólla, jahannam yián zolai zaibo de bóle, Allah taalaye hoóde jahannam yián zolaibo de bóle manúic ótte fattór loiyóre. Manúic ótte fattór loiyóre jahannam yián zolaibo, yiánor mazé de asé manúic ótte fattór de asé bála gorí zolaibo. Kiyólla, jahannam yiánor mazé Allar naforman ókkolore de asé, Allah taalaye jahannam yián borai félaibo, ítarare zolaibolla. Te zetará imandar ókkol, mumin ókkol asé, Allah subhanahu wa taalar uore iman raké, ítarattú hámaka hámaka Allah hoiyé de solaibo. Zettót Allah hoibo de hé motin onor de añí solit faijjum, Allah subhanahu wa taalaye onor de añálla banai raikké de jonnot ókkol ziín asé, íinor mazé Allah añáráre zaga dibo. Há, Allah hoiyé de motin no soli, tóile onor de añár hálot ken óibo? Yián onor de añáttu duniyat táite lóti fáisala gorí fela foribo. Duniyar honó kanun lo uore ita endilla nái de, tuñí honó kada ham no goríyore tuñí ham yiánor buzí ujorot loito só, honó fooliyó de asé no dibo de tuáñre ham no goríyore ujorot dam dibolla no sai. Dine din bór zodi ham goríyore matár gam miçit felaiyore zodi ham goríyore girósor hañsé zodi tuñí thiañlla zo, girós thiañ loi boi táibo tuáñre thiañ dibolla. Dine din bór boi táki honó ham ekkán no goríyore, házinna zodi girósor hañsé zodi zaiyore thiañ mago, giróse tuáñre thiañ no dibo, bolke de asé gail dibo tuáñre. Ó bewakuf, toré to añí goitté hoiyí de ham, iín goríle na toré añí thiañ dim buli hoilam. Tui ham no goríyore añár hañsé hondilla thiañlla aiccós bewakufor gúra, en hoiyore gail dibo. Étolla Allah Rabbul Alamin ódde híndilla Allah hoiyé de motin añára solit dóile, Allah taalaye de asé añáráre dibolla toiyar gorí raikké de jonnot ókkol iín añára faiyum. Zodi Allah hoiyé de motin no soliyóre, nizor háyat tán duniyar fisé félai diyóre, duniyar de asé hamanir fisé félai diyóre, Allah hoiyé de héndilla no soli, nizor háhicát motin soliyóre, aic de aramor zindigi goríyore, zodi giyé goi óile, tóile añárar de asé hálot jonnotor bútore zaonor hálot no bonibo, jahannamot za foré de hálot boni zaibo. Étolla baáz cáer ókkole hoódde ki, خود پس پندے میں بلبل کیا خطا صیاد کی، خود پس پندے میں بلبل کیا خطا صیاد کی، گل پہ عاشق ہو کے بلبل زندگی برباد کی۔ Allar arifin ókkole hoódde, ó de asé cíkari ókkol, de asé zin de asé faik ókkol, tuáñralla bóli ore eçé zettó dán siñçi diyé, adár siñçi diyé, ó beakkol faik ókkol, tuáñrattú báfa foittó, eçé zettó dán ókkol siñçi diyé, eçé eggúa zal mariya cíkar añáráre goríbolla bóli manúic eggúa asé holla. E hotáre tuáñrattú báfa foribó. Ar dán cicca faiyó mottor de duror mazé gasóttu urahan mariyóre lamiyóre zodi dán hoódde óile, girose tuáñralla zalor dase, zal maribólla zal loiyóre boi táikke dé, tuáñra lamonor fúañti fúañti zalor bútore góli zaiba goi dé, hotá tuáñra no báfodde no né? Ene cíkar gorá yar hosúri no, dán zaiyóre hoódde dán no háibar agottí tuáñttú báfa foittó, dán ibá aññí to háir. Tóile eçé dán siñçi raikké dé uggúa manúic añáráre dóribolla bóliyoré toiyar ói táikke fólla, e hotá tuáñttú báfa foittó. Yá yó Allar arifin ókkole mesal dedde, mor muhtaram buzurg dustó, duniya yíanor mazé zodún dase, Yohúd Nasara ókkolor dase, mani ki nam bóle de planning ókkol tuáñralla gorí raikké. Mane, duniyar muhabbot, asma, cók, zedún dase tuáñralla duniyar mazé foilai raikké. Inor mazé tuáñra foriyóre abadul abad zindigire dase toba no goijjó, abadul abad zindigire toba no goijjó ya. Yián dase beci muktasar hayat. Yiánor mazé tuáñttú añáttú dase hoyek bosór tákiyóre baade samottí, ar hoyek bosór baade gaib ói zagói zomin yíanottí. Endilla tuáñr dada yó tái no fare, tuáñr nana yó tái no fare, tuáñr dadi yó tái no faribó. Endilla beggúnottí zagói, tará yó añárar dilla hoyek bosór zindigi goijjíl. Yar baade ki óibo? Noóile koborostánor mazé zaisó, mor muhtaram buzurg dustó, házar házar murda fori táikke, tuáñr dilla añár dilla tará yó duniya yíanor mazé zindigi goijjíl de manúic ókkol. به گورستان نظر کن تا ببینی، به گورستان نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کردی. Hár moutor kofon bazarot foóñiccé goi, hár kofonor hór bazar foijjonto foóñiccé goi, honikkattí zana asé né hono bái? Tuáñr kofonor hór tuáñr dase bazarot duanot foijjonto foóñiccé goi. Kintu kofon hór íba dase tuáñr góror mazé háliya biyane foóñsibó goi de, tuáñttú yián zana asé né hoó sai? Mane, añár dilla, tuáñr dilla, zindigi goijjíl de manúic ókkol 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór zindigi goijjé. Yar baade yó hayator rosi Allah taalaye hári donor fúañti fúañti koborostánot zaiyóre neça goforer balic hombol sára. Báfor né? Asól hayat to moutor baade, suk din uwá háronor baade na asól zindigi cúru. E 60 dinna, 70 bosóijja, 40 bosóijja, 50 bosóijja hayat yíanoré 200, 400, 500 bosóijja hayat buli taródde bewakuf ól. Allah taalaye hoódde ki, hayat yián dase hono hayat no, yián dase ekkán dase muktasar dase dukar dase thaim, dukar wokto. Beci dhoóñr duka háiba tuáñra, zodi duniyare muhábbot goijjó de óile, fucá hori doulotore muhábbot goijjó de óile, hás kabar zodi muhábbot goronor zoriya Allah te Rosul tuáñttú neeli zagói de óile, tóile tuñí beci boro duka háiba, beci boro duka háiba. Endilla Hozorote Badcá Sulaiman aláihis salatu wassalam abe hawar foijjonto hókumot goijjé, boiyar foijjonto hókumot goijjé. Endilla boiyar batacor uore dase soillil de hén uggwá dase Hozorote Badcá Sulaiman aláihis salatu wassalam íba duniyattú zaibar somot mazé kofonottú hát din yián nelai dibolla hókum goijjé uzir nazir ókkolore. Mor hát din yián kofonottú nelai dibi, nelai diyóre fura duniyare dase dahái dibi hotágan. Añí hoborot zaibar somot mazé kuccu loi zai no fari, háli háte hoborot zaite yián duniya kiyé sine fán. Háli háte duniyattú zaite yián duniya kiyé sine fán. Badcá Sulaiman aláihis salatu wassalame nizor mamur ókkolore hoi giyé de, añár hát yián kofonottú nelai di rakibi, fura duniyai dase hotá sinit fare fán. Añí ettór badcá ónor baade yó, mane, mucrek edde mogrib foijjonto hókumot goijjí, fuk edde foccím hókumot goijjí, endilla uttor edde doin, cimal edde junub hókumot goijjí de ettór uggwá badcá duniyattú zaibar somot mazé enne sada kofon loiyóre, háli hát loiyóre hoborostánot zairgói de, yián duniyattú aiyó deké fán, añár hát din yián kofonottú nelai di rakibi. Allahu Akbar. Etolla cáir ókkole formadde, باغ دنیا میں نہ ہوگا ہم سے کوئی بدنصیب، باغ دنیا میں نہ ہوگا ہم سے کوئی بدنصیب، آئے تھے اس باغ میں خالی دامن لے چلی۔ Duniya yiánor mazé añí baade zodi Allare razi gorí no fari de óile, Rosulore razi gorí no fari de óile, añáttu bari dase bodkuwal, bodnosib ar honnúa táibo hoó sai. Fucá tákile izzot, fucá tákile bekkún, fucá tákile egana gucthí, fucá tákile bekkún tuáñre salam goríbo. Zomana ibá Musa alaihissalatu wassalamor zomana no, ibá Fucá alaihissalamor zomana óiye. Fucáre dam dodde manúic ókkol, fucá bade ar kucú no sinodde manúic ókkol, háram edde hálal honó tomiz no goríyore, háli fucá, fucá, fucá hoiyore hamodde manúic ókkol. Hozorote Badcá Sulaiman alaihissalatu wassalamor zindigire ekkán gorí kéyal goró. Ibá fúkadde fosime hókumot goijjíl, abe hawa endilla boyarodde batacore hókumot goijjíl, Allar januar ókkol, fiyara fúk, ulakor hókumot goijjíl de ettór badcá, uttorodde dóile foijjonto ibar hókumot solto de ettór uggwá badcá. Ibá ki hoór, mor muhtaram buzurg dustó, باغ دنیا میں نہ ہوگا ہم سے کوئی بدنصیب، آئے تھے اس باغ میں خالی دامن لے چلی۔ Háli hát loi hoborostán. Etolla hár kafonor hór dase kumpanit neeriyore nizor dase decót foóñsi goi, mane nizor decót dase nizor thoónot foóñsi goi, nizor thoónot dase nizor dase bazarot foóñsi goi, bazarot dase duanot foijjonto tuáñr kafon hór foóñsi goi, tuáñtti hóbor nái. Mane, kofon hór ibá beraiyóre tuáñtti hoborostánot zaga foribó de, yián tuñí forai felaiyó. Kiyólla cóitane musokkor gorí diyé. Etolla akolmon manúic dase bonibálla kucíc goró. Akolmon manúic haré hoó, Allar Habib Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame dahái der, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Húciyar manúic, akolmon manúic uibá, zibáye en en hodún hodún amol ókkol goríbo, zin moutor bade ibáttu hoboror mazé hamot aibó, fusarator mazé hamot aibó, hácoror bazaror mazé hamot aibó, endilla amol ókkol gorí zaibó, ibá óilde húciyar manúic. Bewakuf manúic, sobse dase beci bewakuf manúic uibá. والعاجز من اتبع هواها وتمنى على الله. Sobse boro bewakuf manúic óilde uibá, zibá háhicate nafsanir fisé foriyóre nizor háyatore borbad di felaibó, mane duniyar fisé foriyóre nizor háyate zindigire borbad di felaibó, Allah edde Rosulore naraz gorí felaibó, Allah edde Rosulore razi gorí no fare, endilla manúic ibá óilde sobse beci boro bewakuf manúic. Fucá hori doulot otalika táibo, lekin Allah ibálloi naraz, lekin ibá duniyar foriktar mazé foriyóre Allahre razi gorí no fare. Etolla Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, ibá óilde sobse beci boro bewakuf manúic. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah subhanahu wa taalar neemot ókkolor mustahek bointo mone hoódde óile Allah diyé de háyat iyanor kimoti manúic. Góror mazé fuainore elóm cíko, torbiyot do, din dórmo cíko, duniyaiyo cíko, duniya no cíkibálla honikka mana no goré, duniyaiyo cíko, sáñte sáñte ahérator yó dase tuñí cíko, foroz. Háram edde hálal siní fare de héttur elóm ummotore cíkon, tuáñr fuainore cíkon, tuñí nizeyó cíkon, foroz, foroze ain, foroze ain. Yar dibari baára zodi cíka forer óile, éttor mazé ibá tuáñlla foroze kifaya. Moloi sáb bonon foroze kifaya. Farar mazé duwá sairgwá moloi asé, tóile bos kafiya dur óile. Gór gór moloi on, yián foroze kifaya. Zoruri no, foroze ain no. Há, gór gór zon foti foti háram edde hálal siní fare de hétturor elóm rakón fottí zonor uore foroz. Etolla Allah taalaye bekkúnore e hoiyé de hoó mozin bekkúnore dase amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.